Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va traiter la troisième partie le module de la biocell. Les séances précédentes, nous avons l'introduction concernant la cellule ou la vidéo prochaine, suivante, nous avons les différents types de microscopes. Maintenant, on va voir les deux types de la cellule concernant les éléments qui les constituent. On va une étude approfondie. On va la cellule générale, animale, végétale ou bien selon le nombre unicellulaire, pluricellulaire. Là, on va les constituants qui les caractérisent. Donc, ainsi dit, concernant les types, il y a deux types. La cellule. Il y a des cellules qu'on les appelle les prokaryotes. Ou il y a des cellules qu'on les appelle les eucaryotes. Caryotes. Comme vous voyez, il y a le terme qui se répète, eucaryote. Caryote, ça veut dire parfois qu'il y a caryote. Hada en grec. D'accord? Signifie noyau. Hneya pro, ça veut dire H, premier. Ou bien avant. Ça veut dire avant l'existence du noyau. Alors, E, ça veut dire vrai. Ça veut dire c'est un vrai noyau. Donc, comme le terme indique, ça veut dire, lorsque je dis les cellules prokaryotiques, ça veut dire il n'y a pas de noyau. Il n'y a pas de véritable noyau. Quand on dit pas de véritable noyau, ça veut dire ما كاينش فيه هذيك les constituants اللي حنا عارفينهم اللي هما l'enveloppe nucléaire, le chromatine, le nucléole, nucléoplasme, هذوك les pores, ainsi de suite. هاد les constituants majeurs ديال النويو ما كاينينش. دونك حتى داكشي علاش اعتبرناه pas de véritable noyau. هذا غيكون vrai noyau. les constituants اللي كنعرفوا حنا ديما. C'est clair. هذه الأولى. ثاني حاجة. Concernant les constituants qui sont à l'intérieur du noyau, اش كاين؟ l'ADN فين كاين؟ l'ADN il se forme de nucléoïdes. Lorsque je dis nucléoïdes, ça veut dire ان l'ADN كاين réparti aléatoirement dans le cytoplasme. ما كاينش شي حاجه اللي غتونفيرمي سد عليه الى اخره. D'accord? هذه هي nucléoïde. Ça veut dire l'ADN est situé dans le cytoplasme. Ça veut dire nucléoïde, d'une fois définition, c'est une région irrégulière, une zone irrégulière في la cellule. D'accord? Dans laquelle l'ADN est réparti dans le cytoplasme غير هكاك. حنا عارفين بان l'ADN ما عمره ما كيكون في الcytoplasme. ديما كيكون في النويو، ولكن هنا كيبان لي réparti aléatoirement. هنايا كيبان لنا l'ADN est enfermé dans une enveloppe nucléaire. وهاد l'enveloppe راه la structure ديالها راه très approfondie حيت فيها enfermé dans هذيك لا جينا نشوفوا la structure ديالها غيبان لنا deux membranes ainsi de suite. هادشي كنونطاميوه après inchallah. نزيد troisième des choses concernant les organites بحال الريبوزوم الميتوكوندري واش كاينين عند la prokaryote. non هنايا pas d'organites. d'accord? نقولوا عليها مزيان. وهنايا présence d'organites. c'est clair. وهاد لي زورغانيت فين كيكونوا في لو سيتوزول. لو سيتوزول اللي عقلتو قريتوها العام الفايت في الباك اللي هي الهيالوبلازم. الناس ديال العربيه كانوا كيقراو الجبيله الشفافه. سي كلير. دونك حنا كنعتبروا واخا كاينه واحد لا ديفيرونس ولكن ما نونطاميوهاش دابا حتى نوصلوا البارتي ديال الهيالوبلازم بوحدها باش نعرفوا الفرق ما بين الهيالوبلازم والسيتوزول. كاينه واحد بتيت ديفيرونس. دونك لا سو كي كونسيرن لا ديفيرونس انتر لا سيلول بروكاريوتيك اي اوكاريوتيك ولا دومينونس ديما كنخدموا على هذه. غنعطيكم واحد بتيت رومارك سو كي كونسيرن هاد لا بارتي. لوrsque جو دي بروكاريوت غالبا كيكونوا غير لي باكتيري وديما كيكونوا اونيسيلولير. فيهم غير سيلول وحده. الوغ اوكاريوت يقدر يكونوا سوا اوني سيلولير او بيان بلوري سيلولير. كاينين دي سبيس يقدروا يكونوا سيلول اوكاريوتيك ولكن اوني سيلولير فيهم غير سيلول وحده، ويقدروا يكونوا بلوري سيلولير كوم ليكزامبل لتر نابورت كال اتر فيهم بحال لوم مثلا. les animaux, les végétaux, ainsi de suite. نعطيكم واحد petite remarque عاوتاني concernant je vous donne un exemple. عندك مثلا l'homme انسان مع مثلا un animal ولا un animal, je m'excuse, un animal de grande taille بحال مثلا l'éléphant, الفيل
وغناخذوا مثلا واحد ليسباس بحال ليسبيس بحال لوم. دابا غنجيو ندويو على لا سيلول. واش لا فورم ديال لا سيلول ديال لانيمال ديال ليليفون بارابور ا لوم واش بحال راه بحال لا فورم راه تيل كيلي، غير لو نومبر دو سيلول عند ليليفون est plus nombreux par rapport à celui de l'homme. D'accord? يعني l'éléphant يقدر يكون عنده des billions de cellules. D'accord? حنا يقدر يكون عندنا غير des milliards. يعني شوفوا la différence. C'est clair? Donc هنا billion هنا مليار، يعني كاين selon le nombre، ولكن la forme ديال la cellule كتبقى كما هي، les constitutions كيبقاو كما هما. Donc هذه ce qui concerne la partie ديال le prokaryote et les eucaryotes. عقلوا على هذه l'information اللي عطيتكم، يعني la forme ديال la cellule ne varie jamais. وكاينين بزاف لي تيب دو سيلول. داكشي علاش مثلا لي سيلول نيرفوز ديما لا فورم ديالهم كتكون سيميلير عند كاع لي زيسبيس فيفون، بحال ما عمرها ما كتفاري. سي كلير؟ دونك هذا سو كي كونسيرن لا بارتي ديال لا كومباريزون انتر بروكاريوت اي اوكاريوت. مانتنون اون فا فوار لي غيني ديال كل سيلول بالنسبه للبروكاريوت ولي زوكاريوت، وابخي اون فا تريتي لا بارتي اللي عندها علاقه واحد لابيرسيو جلوبال ديال لا سيلول بروكاريوتيك، يعني لي كونستيتيون اللي فيها ان شاء الله. داكور؟ À très bientôt.